Национ телеуынад информацион службӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Брытъиаты Феликс уе зӕр хорз, цыбырӕй нӕ равдысты. Лицей цӕттӕ у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕнцон ӕмӕ цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа ферох кӕнӕн, цы зын уавӕрты бахаудысты, уый. Дзӕуджыхъӕуы лицейы ахуырдзаутыл бафтыд. Донбассы спортивон скъолайы 16 хъомылгӕнинаджы систы ахуыргӕнӕн уагдоны скъоладзаутӕ. Куыд сыл сӕмбӕлдысты лицейы, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Зынгсирвӕзты ӕмӕ донивылдтыты ныхмӕ цӕттӕдзинады мадзӕлттыл дзырдтой бӕрнон кусджыты ӕмбырды. Мадзал амыдта Уӕрӕсейы президенты хӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы Юрий Чайка. Зӕхкусджытӕн льготӕйы хуызы кредиттӕн рахай кӕндзысты 25 миллиард сомы. Уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзтӕй фермертӕн уыдзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ кредит райсыны фадат, бӕлвырддӕр цалдӕр минуты фӕстӕ. Абон Цӕгат Ирыстоны фӕстаг фӕндараст загътой не мзӕххонтӕй ӕртӕйӕн, Уӕрӕсейы Федерацийы гӕрзифтонг тыхты ӕфсӕддонтӕн. Осман Ибрагимов, Гулаты Маирбег ӕмӕ Кочиты Эльбрус фӕмардысты Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы рӕстӕг. Уӕрӕсейы Федерацийы президенты уынаффӕмӕ гӕсгӕ сын саккаг кодтой лӕгдзинады ордентӕ сӕ амӕлӕты фӕстӕ. Ӕфсӕддонты бинонтӕн тӕфӕрфӕс ракодта республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Фыццаг урок ног скъолайы, ног уавӕрты, сӕйрагдӕр та сабыр ӕмӕ ӕдас ран. 16 спортсмены Донецкы Адӕмон Республикӕйы ӕрбадтысты Дзӕуджыхъӕуы лицейы партӕты уӕлхъус. Сывӕллӕттӕн сарӕзтой ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Уӕдӕ спортӕй архайд дӕр нӕ ныууадздзысты. Бӕлвырддӕр радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг Гӕззаты Зӕринӕ. Астаздзыд Дианӕ Бутова йӕ хӕлӕрттӕ Анастасия ӕмӕ Ксенияимӕ ныр ахуыр кӕнынц ӕртыккӕгӕм къласы. Фыццаг урок математикӕ. Ног ӕрмӕгмӕ чызг лӕмбынӕг хъусы. Нӕмгуыты ӕхситтӕй нал хъыгдары. Донецкы ахуырадон процесс баурӕдтой, спортивон секциты архайд дӕр ӕрлӕууыд. Дианӕйы фидарӕй уырны, ахуырадон программӕ тагъд кӕй аййафдзӕн. Мне тут нравится. Но одно дело, то, что мы только учим на двухзначные числа делить, а тут уже на трехзначные умножать. И еще тут другой учитель не, так, не такой, как мы. Но он тоже добрый и хорошо учит. Ӕхсӕзӕм къласы ахуырдзау Артем Степанов дӕр ахуырадон программӕйы фӕсте аззад. Ныр лӕппуйы хъӕуы хиуыл кусын, ахуырмӕ уӕлдай ӕргом здахын. Узнал, как десятичные дроби делить, умножать. Я ж просто много не учился и пропустил эти темы. Мне объяснили, теперь я понимаю это. Теперь мне будет намного легче учиться. Донецкы областӕй сывӕллӕттӕн ахуыр кӕнынӕн ам ӕппӕт уавӕртӕ дӕр сарӕзтой, ис сын хъӕугӕ чингуытӕ, ахуырӕн ӕмбӕлгӕ дзауматӕ. Лицейы сӕ боны фӕтк иннӕ ахуырдзаутӕй ницӕмӕй хицӕн кӕны. Лицейы ахуыргӕнджытӕн, лицейы сывӕллӕттӕн сӕ разы лӕууы тынг стыр ӕмӕ вазыгджын хӕс, цӕмӕй сын уа ӕнцон, цӕмӕй ма цӕмӕй хъыгдард ӕрцӕуой ӕмӕ цыдӕриддӕр хъӕуы сын сӕ ахуырӕн, уый ӕрцӕттӕ кодтам чингуытӕ, тетрӕдтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ лицей цӕттӕ у, цӕмӕй сывӕллӕттӕн ӕнцон ӕмӕ цӕмӕй сын ӕнцондӕр уа ферох кӕнӕн, цы зын уавӕрты бахаудысты, уый. Дзӕуджыхъӕуы лицейы ахуырдзауты нымӕц фӕфылдӕр. Донецкы Адӕмон Республикӕйы сыл бафтыд 16 сывӕллоны. Уыдонӕн ӕгасцӕуай загъта ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Эллӕ. И каждый рад вас сегодня видеть, и для вас будут созданы все необходимые условия для того, чтобы в этой школе вы получили хорошее образование на время своего пребывания, чтобы вы нашли друзей новых, чтобы вас кормили вкусными обедами. Удачи, успехов вам и с началом учебного процесса в лицее. Ацы ахуырадон уагдоны ис ӕппӕт уавӕртӕ спортӕй архайынӕн. Хъыгагӕн, сӕ фыдыуӕзӕгыл сын уыцы гӕнӕнтӕ дӕр нал уыд. Фӕлӕ сӕйраг у, цӕмӕй сывӕллӕттӕ ног уавӕртыл куыд хуыздӕрӕй ӕмӕ тагъддӕрӕй фӕцахуыр уой, уый. Уыцы хъуыддаджы та сын ӕнӕмӕнг ӕххуыс кӕндзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Козаты Зауыр, Ирыстоны хабӕрттӕ. Уӕрӕсейы посты республикон хайады куыст фӕзынд Донецк ӕмӕ Луганскы адӕмон республикӕтӕй лыгъд адӕмӕн. Радих сын кодтой фараст уӕгъд бынаты оператортӕ ӕмӕ постхӕсджыты. Куыстмӕ хи бафыссӕн ис Уӕрӕсейы посты сайты ӕмӕ куыстдӕттыны центры. Уый тыххӕй сӕ хъӕуы лигъдон ӕвдисӕндар. Куыстмӕ рацӕуӕн ис бонырдӕгмӕ дӕр. Программӕ ӕххӕст кӕндзысты бӕстӕйы 36 регионы. Все мы знаем, что в каком положении сейчас находятся беженцы. Им необходима поддержка, в том числе и в плане трудоустройства. Поэтому Почта России не осталась в стороне от этой проблемы и предложила свои вакансии. Фӕсарӕйнаг студенттӕ дарддӕр ахуыр кӕндзысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академийы. Уый тыххӕй фехъусын кодта уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ректор Олег Ремизов. 505 адӕймаджы алы бӕстӕтӕй, се хсӕн Инди, Канадӕ, Греци, Германи ӕмӕ Израиль. Къуылымпыдзинӕдтӕ сӕвзӕрд ахуырӕн фиддон бахӕссынимӕ. Медицинон академийы ректор куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй гӕнӕн ис ӕмӕ фӕсарӕйнаг студентты нымӕц фӕкъаддӕр уыдзӕн. Ныртӕккӕ дыууын адӕймаджы фӕнд кӕнынц рахизын ӕмхӕццӕ дистанцион хуызы ахуырмӕ. Их поддерживает их страна, это Индия. Более того, индийское посольство обратилось к нам предоставить возможность смешанных форм обучения для жителей Индии. Республикӕйы сӕргълӕууӕг амалхъом адӕмӕн бабар кодта ӕхсӕнадон ахадындзинад цы базайрӕгтӕн ис, уыдоны ӕргътӕм кӕсын. Мониторинг араздзысты дзуапдӕттӕг министрады кусджытӕ дӕр. Хъуамӕ бӕрӕг кӕной, хӕрдмӕ кӕм ныццавтой, стӕй йӕ уавӕрӕй чи пайда кӕны ӕмӕ афтӕмӕй ӕргътӕ хӕрдмӕ стӕрыныл чи архайы, уыдоны. Се ргом здахдзысты, социалон ахадындзинад цы хойрӕгтӕн ис, уыдон тӕрхӕджытыл сты ӕви нӕ, уымӕ дӕр. Сергей Меняйло дӕр уавӕрмӕ лӕмбынӕг кӕсдзӕн. Ныхас кодтой логистикӕйы фарстатыл. Ныртӕккӕ ахсджиаг у ӕхца бакусын нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнын, фӕнысан кодта регионы разамонӕг. Уымӕй уӕлдай Сергей Меняйло профилон министрадӕн бабар кодта афтекты хосты ӕргътӕ уӕлӕмӕ хизын ма уадзын. Дыууын дыууӕ тоннӕйы арӕзтадон ӕрмӕджытӕ Цӕгат Ирыстонӕй арвыстой Донбассмӕ. Уый у парти Иугонд Уӕрӕсейы регионалон хайады гуманитарон ӕххуысы ӕртыккаг хай. Арӕзтадон ӕрмӕджытӕ, хъӕдырмӕг, ӕртӕ хуызы ӕмӕ ӕндӕр хъӕугӕ дзауматӕ. Уыдон пайда уыдзысты цӕрӕнуӕттӕ рацаразынӕн ӕмӕ сцалцӕг кӕнынӕн. Раздӕр ма партийы регионалон хайадӕй арвыстой хойрӕгтӕ, дон ӕмӕ ӕндӕр ӕнӕмӕнгхъӕугӕ хойрӕгтӕ. Поступил запрос на строительные материалы для восстановления детских садиков, жилых домов жителей Донбасса и Луганска. Поэтому сегодня отправляем кровельные материалы. Арӕзтадон къабаз дӕр къуылымпыдзинӕдтӕ ййафы. Арӕзтадон ӕрмӕджыты ӕргътыл бафтыд. Афтӕмӕй се сласын, сӕ ракалын ӕмӕ фӕсарӕйнаг гӕрзты ифтонгимӕ зындзинӕдтӕ сӕвзӕрд. Дзуапдӕттӕг министрады фембӕлдысты бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты аразджытимӕ. Республикӕйы разамынд цӕттӕ у баххуыс кӕнынмӕ, бакусдзысты ма уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны мадзӕлттыл. Сӕйрагдӕр фӕсарӕйнаг кусӕнгӕрзтӕ уӕрӕсейӕгтӕй раивын. Одной из действенных мер, которую предлагает правительство Российской Федерации, это снизить, скажем так, вот препятствия в корректировке проектно-сметной документации. Многие наши застройщики закладывали то или иное оборудование импортного производства для реализации своих проектов. Вот сейчас вот рассматривается инициатива правительства Российской Федерации по упрощению корректировки проектно-сметной документации для замены импортных комплектующих либо импортного оборудования на российские аналоги без прохождения повторной экспертизы проектной документации. Уымӕй уӕлдай ма фӕзындзӕн иумӕйаг нымӕцон платформӕ. Иртасдзысты дзы арӕзтадон ӕрмӕджыты ӕргътӕ. Электрон системӕйы руаджы бӕрӕг кӕндзысты, уӕйгӕнджытӕ бадзырдты домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый. Ӕмбырды ма ныхас цыд ипотекӕ райсынӕн ӕххуысы мадзӕлттыл. Основной всплеск строительного рынка многоквартирных жилых домов был связан с доступом к длинным дешевым деньгам, так называемым. Соответствующие меры поддержки тоже сейчас находятся в стадии проработки, и мы ждем, когда федеральный центр нам спустит какой-то нормативно-правовой акт по данному вопросу. Мы также находимся в постоянном контакте с банковским сектором нашей республики. В этом секторе есть спрос, есть предложение. То есть если снизится спрос, то, соответственно, будет сокращение предложения. То есть ну, строители отреагируют на то, что сокращается спрос, и, наверное, часть многоквартирных жилых домов могут не начать строить, либо приостановить строительство. Кризисы ныхмӕ план хӕстӕгдӕр рӕстӕг ныффидар кӕндзысты. Нысангонд дзы ӕрцӕудзысты цӕрӕнуӕтты арӕзтадӕн ӕххуыс, инвестицион арӕзтады цикл фӕкъаддӕр уыдзӕн ӕмӕ ма бакусдзысты ӕргъты ӕмӕ ацы къабазимӕ баст ӕндӕр фарстатыл. Украинӕйы ссардтой 30 биолабораторийы. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы цӕттӕ кӕнынц биологон хӕцӕнгарз. Бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министрады бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ дзы куыстой емынӕ, сыбираг хъӕдгом, хъӕлы ӕмӕ гуыбынниз чи расайа, уыдонимӕ. Паддзахадон Думӕйы фӕнд кӕнынц ӕппӕтадӕмон организацитӕм фӕсидын, цӕмӕй лабораториты архайд сбӕлвырд кӕной. Геннадий Онищенкойы ныхӕстӕм гӕсгӕ, биолабораторитӕ тӕссаг сты ӕрмӕст Уӕрӕсе нӕ, фӕлӕ ӕппӕт дунейӕн дӕр. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй ӕфсӕддон биологон лабораториты архайды тыххӕй гӕнӕн ис ӕмӕ хӕцгӕ низтӕ апарахат уой, расайдзысты ӕвзӕр фӕстиуджытӕм. Раздӕр Америкӕйы политикон хъуыддӕгты фӕдыл паддзахадон секретары хӕдивӕг Виктория Нуланд куыд бафиппайдта, афтӕмӕй Украинӕйы ис биологон иртӕстыты объекттӕ. Киев ӕмӕ Вашингтон та ӕмдыхӕй архайынц, цӕмӕй цы ӕрмӕджытӕ ӕрӕмбырд кодтой, уыдон Уӕрӕсейы къухтӕм ма бахауой. Арӕхдӕр донивылдтыты рӕстӕг хъыгдард цы фӕзуӕттӕ ӕййафынц, уыцы объекттӕ ӕмӕ бынӕтты хыгъд кӕронмӕ баххӕст кӕндзысты 2024 азмӕ. Уый тыххӕй Сергей Меняйло фехъусын кодта Уӕрӕсейы президенты ӕххӕстбарджын минӕвар Цӕгат Кавказы Юрий Чайка цы ӕмбырд амыдта, уым. Регионы разамонӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ донивылдтытӕй тӕссаг бынӕттӕм 2010 азӕй каст цӕуы уӕлдай ӕргом. Зынгсирвӕзтытӕй ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цаутӕй адӕмы бахъахъхъӕнын у хицауады сӕйраг хӕс, фӕнысан кодта Юрий Чайка. Уый фӕдыл цӕрджыты ӕдасдзинадӕн специалисттӕ аразынц хъӕугӕ мадзӕлттӕ. Сӕрмагондӕй уарынты агъоммӕ базилынц ӕмӕ ссыгъдӕг кӕнынц хъӕутӕм ӕввахс донвӕдтӕ, бафидар кӕнынц былгӕрӕттӕ. Уый руаджы донивылдӕй тас нал вӕййы, бынӕттон цӕрджыты цард ӕмӕ исбон хъахъхъӕд ӕрцӕуы. Сиренӕтӕ ӕмӕ хъӕрӕй дзурӕнты системӕйы куыстмӕ Юрий Чайка аздӕхта уӕлдай ӕргом. Сбӕрӕг кӕнын хъӕуы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕм цӕттӕдзинад. Абон республикӕйы парламенты советы ӕмбырд райдыдта минут ӕдзӕмӕй алӕугӕйӕ. Депутаттӕ ссардтой Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы цы ӕфсӕддонтӕ фӕмард сты, уыдоны нӕмттӕ. Боны фӕткы ахсджиаг фарстатӕ парламенты уӕнгтӕ сразы сты Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты архайджытӕн коммуналон лӕггӕдтӕ бындурон цалцӕгӕн фиддонты компенсацийы федералон хъӕппӕрисимӕ. Депутаттӕ ма разы сты хъӕуты ӕрыгон медицинон кусджыты ӕфсады службӕйы рӕстӕг адарддӕр кӕныныл. Ныхас ма цыд интернет-базайрӕгты ног фӕткыл. Федералон проектмӕ гӕсгӕ ацы хъуыддагмӕ уыдзӕн лӕмбынӕг цӕстдард. Ӕдӕппӕтӕй Советы ӕмбырд ӕркастысты дыууын закъоны проектӕй фылдӕрмӕ. Баст уыдысты хъалонисӕн, зӕххыты къабаз, уыимӕ хъӕды хӕдзарадимӕ баст фарстатимӕ. Къубалты Эльбрус Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министры хӕстӕ нал ӕххӕст кӕндзӕн. Йӕ бынат ныууагъта барвӕндонӕй. Сӕрмагонд указ бафыста республикӕйы сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Уый тыххӕй хъусын кӕны регионы разамонӕджы пресс-службӕ. Зӕхкусджытӕн льготӕйы хуызы кредиттӕ рахай кӕндзысты 25 миллиард сомы. Раздӕр ацы хъуыддагӕн нысангонд ӕрцыд ӕрмӕст 10 миллиард сомы. Ацы аз уӕлӕмхасӕн ӕхцайы фӕрӕзты фӕрцы хъӕууон хӕдзарады къабазы архайджытӕн уыдзӕн цыбыр рӕстӕгмӕ кредит райсыны фадат. Йӕ льготӕйы бӕрц ӕмткӕй райсгӕйы 150 миллиард сомӕй фылдӕр. Афтӕмӕй ӕнӕкъуылымпытӕй ацӕудзӕн хортауыны рӕстӕг. Ныридӕгӕн Хуссар федералон зылдымӕ Цӕгат Кавказы райдыдта. Премьер Михаил Мишустин хъӕууон хӕдзарады министрадӕн бабар кодта, цӕмӕй ӕхцайы фӕрӕзтӕ куыд хардзгонд цӕуынц, уымӕ бӕстон цӕстдард цӕуа. Уый нӕ программӕйы фӕстаг хъусынгӕнинаг бӕлвырддӕр хабӕрттӕм кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт ӕмӕ социалон хызӕгты. Нӕ ног фембӕлдмӕ.